Bon bini na Devocional, mi nomber ta Maritza Vulling. Laga nos ban tende y alaba Dios hunto. Mi ta check cu e siguiente versiculonan. Mateo 1, versiculo 22, 23 y 24. Tur esaki a sosodé pa e palabranan ku Señor a bisa via di e profeta keda kumplí. Mira, un bírgen lo sali na estado i duna lus na un yu hòmber. Lo yam'é Emanuel, loke ta nifiká Dios ku nos. Ora Hosé a lanta for di soño, el a kasa ku Maria manera e angel di Señor a enkarg'é. Mateo 1, versíkulo 22, 23 i 24. Haleluya, Tata Santu, danki. Mi ta bin den bo presensia, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Danki ku un dia un bírgen a sali na estado i a duna lus na un yu hòmber. Danki ku a yam'é Emmanuel, loke ta nifiká Dios ku nos. O Dios, esta un promesa, esta un speransa. Danki. Danki, o Señor, pa kada un di nos, pa nos disidí di karga responsabilidat, pa nos hasi loke ta korekto manera José a hasi ora ku el a lanta for di soño i el a kasa ku Maria. Danki ku nos sa ku nos mester ta obedesido na bo, Dios. O Dios, nos ke ta obedesido. Nos ke tende bo palabra, komprendé bo palabra, pero mas ku tur kos, biba bo palabra. Danki pa e sabiduria, danki pa e konosementu. Yuda nos, Señor. Yuda nos pa loke nos proponé, nos hasi tambe. Yuda nos, duna nos forsa renobá, pa nos ta hendenan responsabel, hendenan hustu i hendenan bon. Mi ta pidi bo, o Tata, den e presioso nòmber di Kristu Hesus, Emanuel, Dios ku nos. Mi ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Danki pa skucha i sinti bo liber pa kompartié ku un famia di bo, un amigu, un amistat. Danki!